पुलिस bai bujagwi langma arimani koktuma kasai faika o koktumano kitingui urnang laikha mono hatio thana gerep laikha aboni yagulo langma arinai kaladepa amcheo tongnai badal tripurani nok nukhungni borok rok koktuma saimanka lai thanai kokti salo rabar bagano sikogrok habai manai khani koktuma kasai faimani o koktumano ruksaoino kaladepa amcheo tongnai badal tripura mungwi khoroksa siklano romilaimani mono bazar thanani police mono romoi thana tubui bono markino borok laikha hanai koktuma wa kasai faika borok khlaijak mani bai bini halok hamia angai mono haino hai taisa saknai nogo tubui fainani na kha aboni yagula saknai nokni doctor rok bai badal tripurani langma arimani hnai saklaijak kha o langma arimani koktuma mani no badal tripurani nok nukhungni borok no khoboi amchini lupurok thana gerep laimani koktuma kasha kha belaino unnanglaijak tabuk mono hatio o koktumano manma logi logi no party thaya phai sok paikha hangkor police super no khoboi police dagi phang songrok mono hatio phaiei theinai badal tripurani nok nukhungni bukhaktei te amchini lukunoni bukhaktei je jolimung naislimung te abai baksa sikla badal tripurani langma ari thanio mono hatini police ni yak tongo hnei no thana gerep laimani bai belaino urnanglai mani no je mansa yafao tubunani chaitok laikha hangkor police super no khoboi juda juda police dagi phang songrok tiaba koktumani bisingtei tabuk sungmung kasajak lukurongni bukhaktei je jagao police rok tongko